Venga, no te vas a ir tú solo, que ya me voy yo también. Ay, qué mal, el trine. El tío apareciendo. Ay, perdona, he interrumpido. Salto en la pared para saltar más alto, ni siquiera lo había leído. El salto en la pared. ¿Algo o nada? Algo o nada. ¿Di? Alcohólico ahí, bebiendo. Falta de respeto más grande. ¿Qué falta de respeto? Más grande. Que el señor Rincewind no pudo. Casi vomito, pero no. Lo próximo será un eructador profesional. Extremadamente modesto el eructo, lo sé. Pido disculpas. Hombre, ese fue mejor, pero tampoco. Me cago en Dios. Me cago en Dios. No te cago. Pues... Por fin un eructo decente.